Cümleten selamun aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş dikişsiz çok güzel bir patik modelinin baştan sona anlatımını yapacağım. Ben patiğimde krem, pembe ve yeşil tonlarında 3 tane patiklik ip kullandım. Yeşil ipim Ören Bayan Dora'nın renk kodu 132. Krem ipim Kartopu Flora, renk kodum K25. Bunların numaralarını hatırlıyorum. Bu pembe ipim ise hanımlar, hemen renk kodunu da size söylüyorum. Bakın pembenin renk kodu şuydu. K760. Pembem de yine aynı şekilde Kartopu Flora'nın. Patiğimde kullandığım şişlerim ise hanımlar bu şekilde 3 numara 2 şiş. Hemen sizlere patiğimi göstereceğim. Buyurun hanımlar, patiğimiz bu şekilde. Çiçekli, çok güzel, çok şık bir patik oldu. Yapılışı da gerçekten çok kolay. Patiğimin gördüğünüz üzere hiçbir yerinde hanımlar dikişimiz yok. Baştan sona dikişsiz bu şekilde yaptım. Arka topuk bölümünde hanımlar yine bu şekilde yapmak istedim. Topuk bölümünde bir yüksekliğimiz var. Çok şık, çok güzel oldu. Hanımlar, bu patik benim elimin ölçülerine göre 37-38 numara ayaklar için uyumlu oldu. Büyük yapmak isteyenler ön sayıları benimle aynı yapabilir. Sadece bu arka roşo sayılarını artırabilirsiniz. Örerken de ayağınızı ölçerseniz tam ölçüyü de elde edebilirsiniz. Hemen patiğimi bir kenara bırakıyorum. Patiğime başlayacağım. Burun kısmından başlıyoruz hanımlar patiğimize. 9 ilmek olarak. Hemen şöyle ipimi alıyorum. 9 ilmek atarak patiğime başlıyorum. Şöyle. Şu birinci ilmeğim. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 ilmeğimi attım. Hemen şuraya bir tane de düğüm atacağım. Bu şekilde. Şimdi hanımlar, patiğimizin burun kısmında haroşa örgü uygulaması yapacağız. Çiçekli bölümlerde de ön yüzde düz, arka yüzde ters öreceğiz. Öncelikle haroşa örgü olduğu için burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi hanımlar düz olarak, yani haroşa olarak öreceğim. Örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örünce haroşa oluyor. Hem ön hem de arka yüzde ters örgü örünce yine haroşa oluyor. Ben örgünün her iki tarafında da düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Sıra sonuna geldik. Şimdi ön yüzdeyiz yeniden hanımlar. Bakın burada bir diş haroşa oluştu. Ön yüzde olduğumu da şöyle kabul ediyorum. Başlangıç ipim eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Artırmalarımızı da başlayacağız. Artırmalarımızı ilk 2 ilmeği ördükten sonra yapacağız. Bir de son 2 ilmek kalana kadar örüp öyle artırmalarımızı yapacağız. Kenar ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Haroşaya devam edeceğim. Hemen ardından ipimi parmağıma dolayıp buraya bir adet ilmek attım. Şimdi son 2 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi öreceğim. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Tekrardan buraya şöyle ipimi parmağıma dolayarak artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi haroşa, yani düz olarak örüyorum. Geri döndük, arka yüzdeyiz. Arka yüzde artırma işlemi yapmıyoruz hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimin tamamını haroşa, yani düz olarak örüyorum. Şişimizde şu anda 11 adet ilmeğimiz oldu. Şimdi geri dönüyorum, ön yüzdeyim. Artırmaya devam edeceğiz. Öncelikle bakalım hanımlar, burada 2 diş haroşa olmuş. 3 diş haroşamız olması gerekiyor. Yine kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Şimdi son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın burada son 2 ilmeğim kaldı. Hemen buraya da yine artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzde yine artırmamızı yaptık. 13 ilmeğimiz oldu. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde artırma işlemi yapmayacağım. İlmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Şimdi şöyle geri döndük hanımlar. Ön yüzde baktığımız anda burada 3 diş haroşamız oluştu. Çiçekli bölüme geçeceğiz hanımlar. Çiçekli bölümden önce ön yüzde düz, arka yüzde ters 2 sıra örüyoruz. Çiçek bittikten sonra da ön yüzde düz, arka yüzde ters 2 sıra örüyoruz. Çiçeğimizden önceki alt zemini hazırlamak için bu sıramızda artırmalarımı da devam edeceğim. İlmeklerimi ön yüzde düz olarak öreceğim. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Hemen artırmamı yapıyorum hanımlar. Ön yüzdeyim, ilmeklerimi düz öreceğim. Arka yüze geçince de ilmeklerimi ters öreceğim. Çiçekli bölüme geçtik çünkü şu anda.
Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Tekrar artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi geri döndüm, arka yüzdeyim. Arka yüzde de kenar ilmeğimi örmeden aldım. Devamında gelen ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Şişimizde hanımlar şu anda 15 adet ilmeğimiz oldu. Kenar ilmeğimi de yine ters ördüm. Geri dönüyorum, ön yüzdeyiz. Çiçeğimize de hanımlar bu sırada başlayacağız. Çiçeğimiz 2 sıra yaprak, 2 sırada çiçek olmak üzere 4 sıradan oluşuyor. Ön yüzde çiçeğimizin hanımlar ilk sırasındayız. Yeşil ipimi hemen hazırlıyorum. Artırmalarıma da yine devam edeceğim. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Hemen buraya bir ilmek artırmamı yaptım. 3 ilmek oldu. Yanına bir ilmek daha örüyorum. 4. Kenarda 4 ilmeğim oldu. Şimdi yeşil ipimi ekleyeceğim 4 ilmekten sonra. Bir yeşil örüyorum. Bir krem. Ve yanına bir ilmek daha yeşil. İlk çiçeğimin yaprağını oluşturdum. Yeşil ipimin ucunu hemen burada krem ipime bağlayayım ki patiğimiz sonradan sökülüp açılmasın. Şimdi hanımlar çiçek arasında 3 ilmeğimiz var. 3 krem öreceğim. İlk başta 2 çiçek kuracağız. 3 ilmeğimi ördüm. Şimdi ikinci çiçeğim için yeniden bir yeşil, bir krem, bir yeşil örüyorum. İkinci çiçeğimi de yaptım. Hemen yanına bir ilmek daha ördüm. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Hemen buraya artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Çiçeğimizin ilk sırasını ön yüzde bu şekilde tamamladık. Arka yüzdeyiz şimdi. Yaprağımızın ikinci sırasını yapacağız. Arka yüzde yine artırma işlemi yok. İlmekleri ters öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Üçüncü ilmeğimi de ördüm. Yani yeşilimin önündeki bir kreme kadar ters ördüm. Şu şekilde bakın kremin altından geçirerek çaprazlamasına yeşil ipimi alıyorum. Bu şekilde almamızın sebebi şu. Şu çiçek yaprak aralarında buralarda delik görüntü oluşmasın diye. Bu aşamada 2 yeşil, araya bir krem ve 2 tane daha yeşil örüyorum. İlk yaprağımızı yaptık. Arada bir tane kremim var. Şimdi ikinci yaprağımı yapacağım. 2 ilmek yeşil örüyorum. Bir tane krem ve 2 ilmek daha yeşilimi örüyorum. Şimdi kalan son 3 ilmeğimi de krem ipim ile ters olarak örüyorum. Yaprağımızı 2 sıra tamamladık hanımlar. Şimdi ön yüzdeyiz. Çiçeğimize geçeceğiz. Hemen şu pembe ipimi de buraya hazırlayayım çiçeğim için. Artırmalara da devam edeceğiz. Hanımlar şişimizde 27 ilmeğimiz olana kadar artırmalarımıza devam edeceğiz. Öncelikle yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Hemen buraya artırmamı yapıyorum. Çiçeğimizi bakın 2 yeşilimin ortasında kalan bir krem üzerine yapacağız. Buraya kadar olan ilmeklerimi de yine krem ipimle düz ördüm. Ardından tam bu ortaya pembe ipimi ekleyeceğim şimdi. Hanımlar çiçeğimizin ilk sırası şöyle olacak. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkaracağım. Bakın bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime bir kere doluyorum. Aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Hemen pembe ipimin ucunu da krem ipime bağlayayım ki sökülmesin diye. Şöyle 2 tane düğüm attım buraya. Tekrar krem ipimi alıyorum. Çiçek arasında bu defa 5 ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi aynı şekilde ikinci çiçeğimi yapacağım. Pembe ipimle hanımlar bakın ip geçişini arkada biraz esnek bırakalım. Burayı böyle gergin tutarsak yani pembe ipi çok çekersek patiğimiz gergin durur. Çiçeğimiz düzgün düşmez. Yine ortadaki bir ilmeğin içinden bakın bir tane pembe ile ilmek çıkarttım. İpimi şişime bir kere doluyorum ve aynı şekilde aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Yani bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartmış olduk. Şimdi son 3 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Çok pardon. Hemen burada artırmamı yaptım. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Ön yüzde hanımlar çiçeğimizin ilk sırasını yaptık. Arka yüzde sonuncu sırasını yapacağız şimdi. Pembeli ilmeklerime kadar olan ilmeklerimi krem ipimle ters öreceğim. Bu şekilde. Bakın pembe ilmeklerime geldim. Şöyle çaprazlamasını alttan alarak şöyle pembe ipimi elime alıyorum. Burada hanımlar 3 tane pembe ilmeğim vardı. Bu 3 ilmeğin 3'ünü birlikte tersten keserek örüyorum. Bu şekilde. Pembe ipimi bıraktım. Aradaki 5 tane krem ilmeğimi yine krem ipimle öreceğim.
Tekrardan burada 3 tane pembe ilmeğim var. Üçünü birlikte tersten keserek örüyorum. Çiçeğimizin yapılışı da hanımlar bu kadardı. Böyle üçünü birlikte tersten keserek şöyle pembe ipimi elime alayım ki rahat örebileyim hanımlar. Bakın. Üçünü birlikte tersten kestim. Ve şişimde kalan ilmeklerimi de krem ipim ile ters olarak örüyorum. Çiçeğimizi bitirdik hanımlar. Şimdi geri döndük, ön yüzdeyiz. Çiçeğimizden önce ilmekleri ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde 2 sıra örmüştük. Çiçeğimiz bitti. İlmeklerimizi şimdi yeniden krem ipimizle ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde öreceğiz. Artırmaya da devam ediyoruz. Kenardaki 2 ilmeğimi ördükten sonra hemen artırmamı yaptım. Şimdi son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Son 2 ilmek kalana kadar ilmeklerimi öreceğim. Sonra sol taraftan da yine artırmamı yapacağım. Bakın son 2 ilmeğim var burada. Hemen artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde. Şimdi geri döndük, arka yüzdeyim. Arka yüzde de ilmeklerimin tamamını ters olarak öreceğim. Evet hanımlar, arka yüzde sıramızı tamamladık. Şimdi bakın çiçeğimizi bitirdik. Bu çiçek aralarını hanımlar 3'er diş haroşa öreceğiz. Yine ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde 3 diş haroşamı öreceğim. Ardından diğer çiçeklerime başlayacağım. Tabii ki de kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Artırmalarıma devam edeceğim. 27 ilmeğim olana kadar. Artırmamı yaptım. Tekrardan son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Hemen artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz ördüm. Geri dönüyorum. Bu bölüm haroşa olduğu için hanımlar arka yüzde de yine ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzdeyim, ilmeklerimi tamamen yine düz, yani haroşa olarak örüyorum. Çiçek aralarını hanımlar bu şekilde 3 diş haroşa yapıyoruz. Sonuncu ilmeğimi de yine düz ördüm. Geri döndük, ön yüzdeyiz. Yine artırmalara devam edeceğiz. Bakın bir diş haroşa oluştu burada. Kenar ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Hemen buraya bakın artırmamı yaptım. Yine dilerseniz sayarak gidelim kaç ilmeğimiz olmuş. Artırdığım ilmekle birlikte 3 ilmek olmuş. Sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Artırmamı yapıyorum. 23. Kalan 2 ilmeği daha örüyorum. 25. 25 ilmeğimiz olmuş. Şimdi arka yüzdeyiz. Yine ilmeklerimizi arka yüzde tamamen haroşa olarak öreceğiz hanımlar. Sıra sonuna kadar haroşa, yani düz olarak ördüm. Ön yüzdeyiz. Artık son kez artırmalarımızı yapacağız. Bu artırmalardan sonra şişimizde artık 27 ilmeğimiz olacak. Yine kenar ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Hemen son kez artırmamı sağ kenardan yaptım. Şimdi son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Son kez bir de sol kenardan artırmamı yapacağım. Sonrasında da 27 ilmek üzerinden patiğimizi öreceğiz. O şekilde devam edeceğiz patiğimize. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. Hemen artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz ördüm. Artırma işlemi böylece bitti hanımlar. Burada da 2 diş haroşamız vardı. Geri dönüyorum arka yüzde. Yine ilmeklerimin tamamını haroşa, yani düz olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Böylece ön yüzde 3 diş haroşamız olacak. Sonra çiçeklerimize başlayacağız. İlk burun kısmında 2 tane çiçek yapmıştık. Artık 4'er tane çiçeklerimiz yapılacak hanımlar.
kenardaki ilmeğimi de yine düz ördüm. Şimdi şöyle baktığımız anda burada 3 diş haroşamız oluştu. Tekrar ikinci çiçeklerimizi başlatacağız. Yine çiçeklerimizden önce hanımlar artırma işlemi yok. İlmeklerimizi ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde öreceğiz. Bu şekilde. İlmeklerimi şu an ön yüzdeyim. Düz olarak öreceğim. Arka yüzde de ilmeklerimi ters öreceğim. Ardından da çiçek kurulumuna başlayacağız yeniden. Ön yüzde olduğum için gördüğünüz üzere ilmeklerimi düz örüyorum. Çiçek aralarında 3'er diş haroşamız var. Sadece çiçekli bölümlerde ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü uygulaması yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna geldim. Şimdi arka yüzdeyim. İlmeklerimi arka yüzde de sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. 2 sıra bu şekilde örmüş oluyoruz. Sonra çiçeklerimize başlıyoruz. Çiçek bittikten sonra da yine ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde 2 sıra örüyoruz. Ardından 3 diş haroşa yapıyoruz hanımlar. Patiğimize bu şekilde çok değişik bir hava kattı bu haroşalar, aralardaki haroşalar. Sonuncu ilmeğimi de yine ters ördüm. Geri döndük. Şimdi ön yüzdeyiz. Evet hanımlar, ikinci çiçeklerimize başlayacağız. Yani ikinci grup, yani bu. Buradaki çiçeğimizi yaparken de öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu şekilde. Ben sonuncu ilmeklerimi ördüğüm için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncüyü de ördüm. Hemen alttan yeşil ipimi kontrollü bir şekilde getiriyorum. Çiçeklerimizi yapacağız hanımlar. Öncelikle ilk çiçeğimi yapıyorum. Bir yeşil. Şöyle bakın, kontrollü bir şekilde getiriyoruz hanımlar ipimizi. Bir yeşil. Bir krem. Bir yeşil. İlk çiçeğimi yaptım hanımlar. Çiçek aralarında 3'er tane kremimiz var. 1, 2, 3. Şimdi ikinci çiçeğimi yapacağım. Bir yeşil, bir krem, bir yeşil. Çiçek arasında 3 kremim var. Üçüncü çiçeğimi yapıyorum. Bir yeşil, bir krem, bir yeşil. Çiçek arasında yine 3 kremim var. Tekrardan bir yeşil, bir krem, bir yeşil. Dördüncü çiçeğimi de yaptım. Kalan 3 ilmeğimi krem ipimle örüyorum. Şimdi geri döndük hanımlar. Yaprağımızda ikinci ve sonuncu sıradayız. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi krem ile ters ördüm. Hemen bu aşamada şöyle çaprazlamasına kremin altından geçirerek yeşil ipimi aldım. 2 yeşil, bir krem, 2 yeşil. İlk yaprağımı yaptım. Yaprak arasında bir kremim var. Örüyorum. İkinci yaprağımı yapacağım. 2 yeşil, bir krem, 2 yeşil. Yaprak arasında bir kremim var. Örüyorum. Diğer yaprağıma geçtim. 2 yeşil, bir krem, 2 yeşil. Yaprak arasında bir kremim var. Örüyorum. Sonuncu yaprağımı yapacağım. 2 yeşil, bir krem ve 2 yeşil. Yapraklarımızı bitirdik. Krem ipimi alıyorum. Kalan 2 ilmeğimi de krem ipim ile ters örüyorum. Evet hanımlar, yaprağımızı burada bitirdik. Şimdi çiçeğimize başlayacağız ama bu ipim nasıl böyle karıştı şu an ben de anlamadım. Karışmaması lazımdı. Neyse, açarız. Şöyle krem ipimi biraz elime alayım. Biraz pembeyi şöyle açayım hanımlar. Şimdi çiçeklerimizi yapacağız. 2 yeşilimin ortasındaki bir kreme çiçeğimi yapacağım. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim 3 ve 4. İlmeklerimi ördüm. Şimdi tam ortaya bakın alttan pembe ipimi getiriyorum. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. Bakın, bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime şöyle kontrollü aldım pembemi. Bir kere doluyorum. Aynı ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Çiçek aralarında 5 kremim var. 1, 2, 3, 4, 5. Yeniden tam ortaya çiçek yapacağım. Bir ilmeğin içinden yine 3 ilmek çıkartıyorum. Arada 5 tane kremim var. Tekrar çiçeğimi yapıyorum. Bir ilmeğin içinden pembe ipimle 3 ilmek çıkartıyorum. Arada 5 tane kremim var. Ve yeniden bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. Kalan 4 ilmeğimi de krem ipimle örüyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi hanımlar. Böyle. Şimdi arka yüze çiçeğimizin ikinci sırasını yapacağız. Evet hanımlar. Şimdi de arka yüzdeyiz. Çiçeğimizin ikinci sırasını yapacağız. Öncelikle kenardaki 4 adet krem ilmeğimi arka yüzde olduğum için ters örüyorum. Bu üçlü pembeli ilmeklerimi de pembe ipimle ters örüyorum hanımlar.
Bakın üçünü birlikte tersten keserek ördüm. Aralarda 5 tane kremim var. 5 kremimi ters örüyorum. Bu üçlü pembe ilmeğimi de şöyle tersten keserek örüyorum. Üçünü birlikte. Yeniden 5 tane aradaki ilmeğimi krem ipim ile ters öreceğim. Bu şekilde. Ve üçlü pembe ilmeğimi arka yüzde tersten keserek örüyorum. Şöyle bakın üçünü birlikte aldım. Pembe ipim ile üçünü tersten keseceğim. Şöyle alayım ben. Pembe ipimi elime alayım, daha kolay olacak. Tekrardan 5 tane krem örüyorum. Şu 4, şu da 5. kremim. Üçlü pembe ilmeğimin üçünü birlikte tersten keserek örüyorum. Pembe ipimi örüyorum. Pembemi bıraktım. Tekrar kremimi aldım. Kenardaki 4 ilmeğimi krem ipim ile ters olarak örüyorum. Hanımlar, gördüğünüz gibi yine çiçeğimizi bu aşamada bitirdik. Yapacağımız işlem şimdi şu. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde krem ipimizle öreceğiz. Bakın model üzerinde göstereyim. Ardından yine 3 diş haroşa yapacağız. 3 diş haroşadan sonra yeniden bakın 1, 2, 3 kere böyle çiçek modeli yaptık. 3 diş haroşadan sonra yine ön yüzde düz, arka yüzde ters 2 sıra krem ile ördükten sonra diğer çiçeklerimizi yapacağız. Yine bu 3. sıra çiçeklerimizde hanımlar, bu çiçeklerimizde aynı sayılarla aynı hizada yapılıyor. Bakın burada 4 tane çiçeğimiz var. Burada da 4 tane çiçeğimiz var. Bu 3. çiçeklerimiz de bittikten sonra yine 3 diş haroşamızı örelim gelelim. Yani patiğimizin bu ön bölümünü tamamlayalım hanımlar. Ardından bilek bölümüne birlikte geçelim. Evet hanımlar, ben patiğimin ön bölümünü tamamladım ve geldim. Toplamda 3 tane çiçeğimi yaptım. 3. çiçeğimden sonra da 3 diş haroşamı ördüm. Şimdi bilek bölümünde burada kesimlerimiz olacak. Öncelikle hanımlar haroşa örgüye bu bölümde devam edeceğiz. Yanlarına geçmiş bulunmaktayız patiğimizin. Öncelikle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 11 adet ilmeğimi öreceğim hanımlar. Bakın 3 ilmek oldu burada. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 adet ilmeğimi ördüm. 11 ilmek ördükten sonra 5 ilmek keseceğim. İlmeklerimi ikişer ikişer toplayarak kesiyorum hanımlar. Şu birinci ilmeğim. Bakın şu ikinci kesimim. 3, 4, 5. Tam o bilek bölümünden 5 adet ilmeğimi kestim. Şimdi sol tarafa bakalım. 4, 8, 9, 10, 11. 11 ilmek de sol tarafta kaldı. Şimdi hanımlar, patiğimizin bu yanlarını 11 ilmek üzerinden yapacağız. Tamamen haroşa örgü tekniği ile. Önce bu sol kenarı öreceğim hanımlar. Yine aynı bu şişimle örmeye devam edeceğim. Bu sol taraftaki 11 ilmeğimizi haroşa olarak örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde haroşa olduğu için arka yüzde de yine ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Haroşa olarak. Sadece bu 11 ilmek üzerinden bu şekilde haroşalarımıza devam edeceğiz hanımlar. Önce bu sol kenarımızı yapacağız. Sol kenar bitince sağ kenara başlayacağız. Burada hanımlar bakın bu ilk 3 diş haroşamız patiğimizin bu ön kısmında, çiçeğimizden sonra yaptığımız haroşamızdı. Bunu saymıyoruz. Bundan hariç bakın burada bir diş haroşam oldu. Ben bu patiğimin bu kenarlarına 15 diş 15 sıra haroşa ördüm. Benim ölçülerime göre tam geldi. Hanımlar, ayağınıza ölçün. Bakın kesinlikle bu bölümde patiğinizi ayağınıza ölçün. Bu şekilde patiğinizin burnundan itibaren, bakın ayak parmak uçlarınızdan itibaren şöyle ayağınızın üzerine tutacaksınız. Patiğinizin bu yan kenarlarını bakın hafif de esneterek ölçü alabilirsiniz. Haroşa örgü esnek bir örgü türüdür çünkü. Topuğunuzun bu kenarına gelene kadar bu şekilde örmeniz gerekiyor. Ben 15 diş 15 sıra haroşa ördüm. Benim ölçülerime göre bu tam geldi. Belki siz daha fazla öreceksiniz. Belki daha az öreceksiniz. Bu tamamen sizin örgünüze göre, yapmak istediğiniz ayağa göre değişiklik gösterebilir. Şimdi hep birlikte bu kenarımızı, haroşalarımızı örelim gelelim. Sonra birlikte sağ kenarımızı yapacağız. Evet hanımlar, ben buraya 15 sıra 15 diş haroşamı ördüm geldim. Şu ilk 3 diş haroşadan hariç hanımlar, burada 15 diş haroşamız var. Şimdi ilmeklerimizi ön yüzdeyiz hanımlar, bakın keseceğiz. İkişer ikişer toplayarak ilmeklerimi keseceğim. Gevşek bir kesim yapalım hanımlar. Patiğimizin topuk bölümüne geçtiğimiz anda bu kesim yaptığımız şu ilmek yerlerinden ilmekler çıkararak patiğimizin topuğunu yapacağız. Hani rahat yapabilelim diye esnek bir kesim yapalım. Bakın gayet gevşek ikişer ikişer ilmeklerimi topluyorum.
Son bir ilmeğim kaldı. Bunu da yine aynı şekilde kestim. Sonra şöyle bir tane buraya zincir oluşturup hemen bir düğüm atacak kadar hanımlar, sonra şöyle bir ip bırakıyorum ve kesiyorum. Evet, patiğimizin bu sol kenarını tamamladık. Şimdi geri döneceğiz. Arka yüzeyine itibaren de bu sağ kenarına başlayacağız hanımlar. Arka yüzeyine itibaren de en son hanımlar ön yüzde örmeye başlamıştık. Sonra kesim yapmıştık. Şimdi arka yüzde kaldık. Arka yüzden itibaren de örmeye başlayacağız. Öncelikle kenardan şöyle bakın, ipimi de şöyle arkaya doğru alacağım. Kenardan ilk 2 ilmeğimi ördükten hemen sonra arka yüzde buraya bir düğüm atacağım. İpimin ucunu bağlayacağım buraya. Patiğimiz sökülmesin diye. Şöyle 2 tane sıkı bir düğüm attım. İlmeklerimi yine bu tarafta da haroşa örmeye devam ediyorum. Bu şekilde hanımlar. Baktığımız anda hanımlar bakın ilk 3 haroşamız da burada. Patiğimizin ön bölümünü yaparkenki haroşamızdı. Bu ilk 3 haroşadan hariç bakın burada bir diş daha haroşamız oluştu. Ben bu tarafına da yine 15 diş haroşa yapacağım toplam. Sol kenarı ne kadar yaptıysak sağ kenarı da aynı sayılarda yapmamız gerekiyor. Şimdi hep birlikte sağ kenarımızla aynı şekilde sol kenarımızla aynı şekilde sağ tarafı da yapalım, gelelim aynı sayılarda. Sonra birlikte patiğimizin kenarlarına başlayalım. Evet hanımlar, patiğimin sağ kenarında 15 diş haroşa olacak şekilde ördüm geldim. Şu ilk haroşadan hariç burada toplam şöyle 15 diş haroşam var. Hanımlar sol kenarda ön yüzde kesim yapmıştık. Sağ kenarda da 15 diş haroşamı yaptım. Geri dönüyorum. Arka yüzde kesimimi yapacağım. Kesimden sonra ipimiz hanımlar bu iç tarafta değil de kenarda kalmalı. Şimdi yine ilmeklerimi ikişer ikişer toplayarak kesimimi yapacağım. Bu tarafta da hanımlar yine esnek bir kesim yapalım. Gevşek kesim yapalım. Bu şekilde ilmeklerimi kestim. Hemen buraya da şöyle bir tane zincir çekeceğim. Hatta 2 tane çekelim, bir sıkı olsun burası şöyle. İpimin ucunu da kesiyorum. Evet hanımlar, patiğimizin böylece üst bölümünü bitirmiş olduk. Şimdi yanlarına geçeceğiz. Bu yan bölümlerinde hanımlar misinalı şişte kullanılabilir. Rahatlıkla da misinalı şişlerle böyle ilmek takarak yapılabilir. Fakat ben misinalı şişleri rahat kullanamadığım için patiğimin bu kenarlarında yine bu şekilde bakın şişlerim de dağılmış. Toplayayım şişlerimi. Böyle kısa şişlerle patiğimi yapmaya devam edeceğim bu bölümü. Öncelikle bakın şu bölümleri yapacağız hanımlar. Burada öncelikle pembe ipimle bir diş haroşa gitmişim. Bu nedenle pembe ipimle hemen başlayacağım bu bölüme. Hemen bakın şu kenardan hanımlar. Bu kenardan ilmekler çıkaracağım pembe ipim ile. Bakın hemen kenar ilmek yerlerimiz var buralarda. Görünüyor. İlmeğin iki kanadına birden bakın burada. Şişimi takıyorum. Buradan pembe ipim ile şöyle bir adet ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Yine sıradaki kenar ilmek yerine giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. 2 ilmeğim oldu. Pembe ipimin ucunu da burada şöyle kendisine bağlayayım. Burası sıkı ve sağlam olsun. Pembe ile ilmeklerimizi çıkartıyoruz burada. Bir tane böyle pembe ile bir şerit oluşuyor. Bir diş haroşamızı pembe ile yapacağız. Sırasıyla giriyorum kenar ilmek yerine, ilmeğimi çıkarttım. 3 ilmeğim oldu. Sırasıyla hanımlar yine bakın ipimin ucunu da gizledim. 4 ilmeğim oldu. Şu 5. ilmeğim, 6, 7, 8, 9, 10, 11, devam ediyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37,
38 ve bakın burada bir tane daha kenar ilmek yerim kaldı, 39. Bu kenardan 39 adet ilmek çıkarttım. Burun kısmına geldik. Patiğimizin burnuna 9 ilmek olarak başlamıştık hanımlar. 9 ilmek başladığımız yerden 9 ilmek çıkartacağız. İlk başlangıç yerimiz biraz sık olduğu için bu aşamada şöyle tığımdan yardım alacağım. Şöyle bakın, ilmeğimizi çıkartıp burada da bir diğer şişime takacağım. Çünkü şiş boyları kısa olduğu için aynı şişe sığmıyor hanımlar. Sırasıyla başlangıç yerlerimiz burası. Şu ikinci ilmeğimiz, şu üçüncü, 4, 5, 6, 7, şurada şöyle girip bir ilmek çıkaracağım. Şu 8. ilmeğim. Son kez buradan da girip ilmeğimi çıkartıyorum, 9. Burun bölümünde de hanımlar 9 ilmek başladığımız yerden 9 ilmek çıkarttık. Bir diğer şişime geçiyorum. Şimdi de bu taraftan ilmek çıkaracağım. Hanımlar buradan ben 39 ilmek çıkarttım ama kenardan belki siz arka roşa sayısını fazla yaptıysanız ilmekleriniz fazla olur. Ya da az yaptıysanız az olur. Böyle ilmek sayılarında kenarlarda birkaç sayı farklı olabilir. Bu patiğinizin yanlış olduğu anlamına gelmez. Şimdi hemen yine sıradaki kenar ilmek yerlerine girerek buralardan da ilmek çıkaracağım. Diğer taraftan 39 ilmek çıkartmıştım hanımlar. Bu kenardan da yine eşit olması gerekiyor. 39 ilmeğimi çıkaracağım. Bakın 5 ilmeğim oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Devam ediyorum. Şu 31. ilmeğimiz, şu 32. 33, 34, 35, 36, 37, 38 ve son kenar ilmek yerine girip ilmeğimi çıkarttım, 39. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Buraya bir diş haroşa düşmesi gerekiyor. Arka yüzdeyiz. İlmeklerimi bu aşamada tamamen, bakın ilk ilmeğimi örmeden alacağım. Düz olarak öreceğim. Ön yüze bir diş haroşa düşecek bu şekilde. Bakın hepsini böyle haroşa olarak öreceğim. Yani düz olarak. Şöyle ön yüzden baktığımız anda hanımlar buraya bir diş haroşamız düşüyor. Devam ediyorum yine. Sırasıyla ilmeklerimin tamamını düz olarak öreceğim. Burada pembe ile bir diş haroşamız olacak. Diğer uca geçtiğimiz anda da hanımlar artık krem ipimize geçiş yapacağız ve haroşalarımızı krem ipimiz ile yapacağız. Benim bu patiğim ipim de biraz kalın çıktı hanımlar. Hani sizin ipiniz ince çıkabilir. Benim verdiğim bu tam sayılarla yaparsanız belki patiğiniz daha küçük olur. O yüzden hani özellikle de tembih ettim. Lütfen hani ayarınızı ölçün, deneyin. Ona göre yapın ki patiğin boyutunda bir sorun yaşamayın. Burun kısmına geldim hanımlar. Yine buradaki 9 ilmeğimi de düz olarak, yani haroşa olarak örüyorum. Şöyle diğer şişime geldim. Yine burada da 39 ilmeğim vardı. Bu ilmeklerimin hepsini haroşa olarak öreceğim. Sonrasında da hanımlar sıra sonuna geldiğimizde de krem ipimize geçiş yapacağız ve krem ile devam edeceğiz artık. Hanımlar haroşa örgüyü ters örenler örgünün her iki tarafında da ters örgü örecekler. Hani ben ters örgüyle haroşayı örmekte zorlandığım için hani böyle yapıyorum. Bu tarz yapıyorum. Sizin artık nasıl kolayınıza gidiyorsa o şekilde yaparsınız. Son kenar ilmeğim kaldı. Onu da ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet hanımlar, şöyle baktığımız anda burada pembe ile bir diş haroşamız oluştu bile. Şimdi kremimize geçeceğiz. Öncelikle burada minik bir ip bırakmıştık. Bu ipimin ucuna şöyle kremimi bağlayacağım. Haroşalarıma artık krem ile devam edeceğim. Şöyle ilmeklerimin tamamını krem ipimle öreceğim bu defa. Artık burada pembe ipimizi de kullanmayacağız hanımlar. Pembe ipimizi de buraya kesip bağlayabiliriz. Tamamen krem ile devam edeceğiz çünkü bu aşamada bu şekilde. Hanımlar,
Diğer uca kadar yine kremimizle öreceğiz. Arka yüzeyine düz öreceğiz. Yine haroşa olacak. Krem ile haroşalarımıza devam edeceğiz. Pembe haroşamızı nasıl oluşturduysak krem haroşalarımızı da aynı şekilde oluşturacağız. Patiğimiz üzerinde göstermek istiyorum. Bakın burada pembemizi ördük. Bir diş haroşa. Pembeden sonra 1, 2, 3 diş de krem ile haroşa olacak. Toplam pembe ile birlikte 4 diş haroşamızın olması gerekiyor. Siz daha büyük yapmak istiyorsanız ya da şişiniz ipiniz eğer inceyse benimkine göre buraya 4 sıra, 5 sıra ya da 6 sıra haroşa da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben 3 tanesi krem, biri pembe olmak üzere toplam 4 diş haroşa yaptım. Şimdi bu kenar bölümündeki hanımlar haroşalarımızı tamamlayalım, gelelim, ardından birlikte patiğimizin tabanına başlayalım. Evet hanımlar, ben bu bölümde bakın 3 diş daha krem haroşam olana kadar ilmeklerimi ördüm geldim. Şimdi tabanımıza başlayacağız. Öncesinde bu ilk şişimde 39 ilmeğim vardı. İlk şişimdeki ilmeklerimin tamamını yine haroşa olarak öreceğim. Düz olarak öreceğim yani. Burundan başlayarak da patiğimizin tabanına geçiş yapacağız. Burayı biraz hızlı örüyorum hanımlar. Sadece haroşa örgüden ibaret burası çünkü. Burun kısmında 9 ilmeğimiz vardı. 9 ilmeğimize kadar olan bölümdeki 39 ilmeğimizi ilk şişimizdeki öreceğiz. Bu şekilde devam ediyorum yine. Evet, buradaki sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şimdi geldik burun tarafına. Patiğimizin burun bölümünde hanımlar 9 adet ilmeğimiz vardı. Öncelikle buradaki 9 ilmeğimi de öreceğim şimdi. Yine haroşaya devam ediyoruz. 9 ilmeğimi örüyorum. Şu 9. ilmeğim. Ardından hemen bu yan taraftaki şişimden bir adet ilmeğimi örerek şöyle orta kısma ekledim. Orta kısımda 10 ilmeğimiz oldu. Bir ilmek aldıktan sonra geri dönüyorum. Hanımlar, bu aşamada ipimiz hep karşıda olacak ve ilk ilmeğimizi örmeden alacağız. İkinci ilmeğimi örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buradaki 10. ilmeğimi de ördüm. Hemen yan tarafındaki şişten bir adet ilmeğimi daha örerek orta kısma ekliyorum. Böylece 11 ilmeğimiz oluyor. Bu orta kısımda 15 ilmek olana kadar bu işleme devam edeceğiz. Şimdi yine geri döndük. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu orta kısımdaki 11 ilmeğimi öncelikle öreceğim. Şu 11. ilmeğimdi. Ve şişimden bir adet ilmeğimi daha örerek orta kısma ekliyorum. Orta kısımda 12 ilmeğim oldu. Şimdi geri dönüyorum. İpim yine karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü bu şekilde hanımlar ortadaki 12 adet ilmeğimi öreceğim. Şu 12. ilmeğim ve şişimden bir adet ilmeğimi yine örerek orta kısma ekledim. Orta kısımda böylece 13 ilmeğimiz oldu. Tekrar geri dönüyorum. İpim karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Orta kısımdaki 13 ilmeğimi yine öreceğim. İlmek sayılarımızı tabanımız için bu şekilde artırıyoruz. Tabanımız çünkü 15 ilmek olarak yapılacak. Bakın 13. ilmeğimi de ördüm. Şişimden bir adet ilmeğimi örerek yine orta kısma ekliyorum. Orta kısımda 15 ilmeğimiz oldu. Şimdi geri dönüyorum. İpimi yine karşıla ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu orta kısımdaki 14 ilmeğimi öreceğim hanımlar şimdi. 14 ilmeğimi öreceğim. Şu 14 ve şişimden bir adet ilmeğimi örerek orta kısma ekledim. Orta kısımda 15 ilmek oldu. Şimdi 15 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyoruz hanımlar. Artık 15 ilmek üzerinden tabanımızı yapacağız. Kesimlerimize başlayacağız bu sıramızda. Yine bu aşamada hanımlar ipimiz hep karşı tarafta olacak ve ilk ilmeği örmeden alacağız. Bu tabanımdaki 14 ilmeğimi öreceğim. Yani tabanımda 15 ilmeğim vardı. Son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın bu taban bölümünde son bir ilmeğim kaldı. Buradaki sonuncu ilmeğimi örerken şişimden de bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte keserek örüyorum. 14 ilmek ördüm. 15. de kesim yaptım. Kesimden sonra geri dönüyoruz. İpim karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden alacağım yine. Tekrardan son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Son bir ilmek kalana kadar öreceğim. Yani ilk 14 ilmeğimi öreceğim. Bakın 15. ilmeğimi örerken şişimden de bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte keserek örüyorum. Kesimden sonra yine geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilk 14 ilmeğimi öreceğim.
İlk 14 ilmeği örüyoruz hanımlar. 15.yi örerken kesim yapıyoruz. Bu şekilde tabanımızı oluşturuyoruz 15 ilmek üzerinden. Bakın son bir ilmeğim kaldı tabanımda. Bu sonuncu ilmeğimi örerken şişimden de bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte keserek ördüm. Tekrar geri dönüyorum. İpim karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 15. ilmeğimi örerken şişimden de bir ilmek alıyorum. İkisini keserek örüyorum. Hanımlar, patiğimizin tabanı 15 ilmek üzerinden bu şekilde yapılıyor. Biz bu işleme sağ ve sol şişimizdeki ilmeklerimiz bitene kadar devam edeceğiz ve patiğimizin tabanını bu şekilde oluşturacağız. Şimdi hep birlikte bu sağ ve sol şişimizdeki ilmekler bitene kadar patiğimizin tabanını örelim gelelim. Evet hanımlar, patiğimin tabanını ördüm geldim. Yan şişlerimdeki ilmeklerim bitti. Şişimde sadece tabanımda kullandığım 15 ilmeğim kaldı. 15 ilmek üzerinden bakın hanımlar bu şekilde patiğimizin arka bölümünü yapacağız. Öncelikle bu aşamada yine ipim karşıda hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 15 ilmeğim vardı hanımlar. İlk 13 ilmeğimi öreceğim. Yani şişimde son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın burada son 2 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte keserek örüyorum. Ve hanımlar bu aşamada bakın buralarda kenar ilmek yerlerimiz var. Bu ilk kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkartıyorum. Şimdi tekrardan 15 adet ilmeğim oluyor. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz şimdi. İpim karşıda ve yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrardan son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Yapacağımız işlem bu hanımlar. Son 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeği kesiyoruz ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmekler çıkartıyoruz. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. İkisini keserek örüyorum. Bu sağ kenardan ilmek çıkartırken hanımlar geri dönüyoruz. Ön yüzde ilmek çıkarıyoruz. Bakın buradaki kenar ilmek yerine girdim. Sıradaki ilmeğin iki kanadına birden girdim. İlmeğimi çıkarttım. Tekrar burada da 15 ilmeğim oldu. Yeniden ilmeklerimi haroşa olarak öreceğim. Son 2 ilmek kalana kadar. Yine son 2 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte keserek örüyorum ve sıradaki kenar ilmeklerim bakın burası. Buraya girerek bir adet ilmek çıkartıyorum. Geri döndüm. Yine ipim karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrardan son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Patiğimizin arkası bu şekilde devam edecek hanımlar. Bu şekilde 15 ilmek üzerinden arka bölümü yapacağız. Bakın yine son 2 ilmeğim kaldı. İkisini kesiyorum. Şimdi geri döndüm çünkü bu tarafta ön yüzdeyken ilmek çıkarıyorduk. Ve buradaki kenar ilmek yerine giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Patiğimizin arka bölümünü böyle devam ettireceğiz. Hanımlar biz bu işlemi buraya kadar bakın. Son kenar ilmek yerimiz burası ve burası. Buraya kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte son kenar ilmek yerlerine kadar patiğimizin arkasını sizlere tarif ettiğim gibi tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, patiğimin arkasını son kenar ilmek yerlerine kadar bu şekilde ördüm ve geldim. Yine burada 15 adet ilmeğim var. Hemen modelim üzerine göstereyim. Bu şekilde hanımlar patiğimizin arkasında farklı bir yol izleyeceğiz. Yavaş yavaş kesimler yapacağız. Öncelikle kenar ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum hanımlar. İlk 2 ilmekten sonra öndeki 2 ilmeğimi kesiyorum. Sağ taraftan kesimimi yaptım. 2 ilmekten sonra öndeki 2 ilmeği kestim. Şimdi son 4 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın burada son 4 ilmeğim kaldı. Yine öndeki 2 ilmeğimi ikisini birlikte keserek örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. İlk kesimimiz hanımlar bakın ön yüzdeyiz yaptık. Şişimizde 13 ilmeğimiz kaldı. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kesim işlemi arka yüzde yok hanımlar. Ön yüzde bu şekilde topuk bölümünde kesimler yapıyoruz. Arka yüzde ilmeklerimin tamamını haroşa olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Tekrar geri döndüm, ön yüzdeyim. Kesimlere devam edeceğim. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Ardından hemen öndeki 2 ilmeğimin ikisini birlikte keserek ördüm. Şimdi son 4 ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Bakın son 4 ilmeğim var burada. Şu öndeki 2 ilmeğimin ikisini birlikte keserek örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi yine haroşa olarak ördüm. Şimdi şu anda 11 ilmeğim kaldı. Geri dönüyorum. Arka yüzde hanımlar kesim işlemi yok. İlmeklerimizin tamamını haroşa olarak örüyoruz arka yüzde. Bu şekilde. Her kesimde ilmek sayıları ikişer ikişer azalıyor. Tekrar geri döndüm. Ön yüzdeyim. Devam ediyorum yine. Kenar ilmeğimi aldım. İkinciyi ördüm. Hemen yanındaki 2 ilmeğimin ikisini birlikte keserek örüyorum.
Şimdi son 4 ilmeğim kalana kadar öreceğim yine. Bakın son 4 ilmeğim. Bu öndeki 2 ilmeği de birlikte kesiyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz ördüm. Şişimde şu anda 9 ilmeğim kaldı. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde 9 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Şişimizde 5 ilmek kalana kadar bu şekilde kesmelere devam edeceğiz hanımlar. Yeniden geri döndüm. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Ardından öndeki 2 ilmeğimi kestim. Hemen yanına 1 ilmek daha ördüm hanımlar. Bakın burada son 4 ilmeğim var. Bu 2 ilmeğin ikisini birlikte keserek örüyorum ve kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. 7 ilmeğimiz kaldı şimdi de. Geri dönüyorum. Arka yüzde 7 ilmeğimi haroşa olarak, yani düz olarak örüyorum. Evet hanımlar, şimdi ön yüzdeyiz. Bu aşamada kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Şimdi hanımlar, ikinci ilmekten sonra öndeki 2 ilmeğimin ikisini birlikte keserek örüyorum. Ardından burada hanımlar bakın, 1 ilmek daha kesiyorum. Toplam burada 2 ilmek kestik. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Üst üste 2 ilmek kestik hanımlar bu bölümde şimdi. Geri dönüyorum, yine arka yüzdeyim. Arka yüzde yine ilmeklerimi haroşa ördüm. Burada hanımlar son 5 ilmeğim kaldı. Yapacağımız işlem şu. 5 ilmeğimin 5'ini de artık keseceğim. Arka bölümünü bu şekilde biraz yüksek yaptık. Farklı bir hava kattı patiğe. Güzel de durdu. Bu şekilde. En son buraya şöyle bir tane bir zincir çekip ipimi keseceğim hanımlar. Şöyle. Hemen bu ipimin ucunu gizleyeceğim. Patiğimizi normalde bitirdik. Bir de ben patiğime kenar oyası gittim. Ben bu kenar oyasında nasıl yaptığımı hemen sizlere anlatayım. 2 sıradan oluşan kenar oyamız hanımlar. Kenar oyamızda patiğimin çiçeklerini kullandım. Renkleri kullandım. İlk sırada yeşil, ikinci sırada pembe yaptım. Kenar oyamı. Yani şu şekilde. Hemen birlikte kenar oyamıza da başlayalım. İlk yeşil ipimi alıyorum. Kenar oyama yeşil ile başlayacağım. Öncelikle tığım ile yapacağım. Hanımlar, benim tığım şu üstünde yazıyor. Şurada 7 numara yazıyor. Elime en uygun tığım buydu. Sizler istediğiniz elinize uygun bir tığ ile yapabilirsiniz. Tığ numarası çok daha önemli değil. Hemen bu bitiş yaptığı yerden, bakın bittiği yerden şuradan girerek yeşil ilmeğimi buraya sabitliyorum. Hanımlar, bu kenar oyamızın ilk sırasında sadece sık iğne yapıyoruz. Hemen öndeki kenar ilmek yerine batarak sık iğne yapıyorum. Bakın, öndeki kenar ilmek yerine battım. İlmek çıkartıp tığımdaki ilmekleri topluyorum. Sıkarak yapmayalım hanımlar. Buradaki sık iğnelerimizi biraz esnek, gevşek yapalım. Patiğimizin boğaz kısmı gergin durmasın hanımlar. Bakın, hafif esnek yapıyorum. Sırasıyla öndeki kenar ilmek yerlerine girerek sık iğnemi yapıyorum. Bakın, kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden girip sık iğnemi bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde hanımlar, patiğimizin çevresini bakın şu ilk başladığımız yere kadar dolanalım gelelim. Evet hanımlar, ilk başladığım yere kadar yeşil ipim ile sık iğnemi yaptım. En son buraya bir tane de zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Hemen hanımlar, yeşil ipimin ucunu bu bölüme ilmek aralarından geçirerek gizleyeceğim. Sonra da pembe ile yapacağız. 2 sıra dolanıyoruz çünkü bu kenar oyamızı. Hemen yeşil ipimi gizledim. Ardından tekrar şöyle pembe ipimi alıyorum. Yine pembe ipimle bir adet ilmek oluşturacağım. Bu şekilde şöyle bir adet ilmeğimi oluşturdum. Yine sık iğne yöntemi yapacağız hanımlar, ama bu defa ters sık iğne yapacağız. Hemen ilk bitirdiğimiz yerden şuradan girerek bu şekilde pembe ipimi buraya sabitliyorum. Hanımlar, bu aşamada ters sık iğne yapacağız. Yani geri geri gideceğiz. Soldan sağa doğru. Bakın, gerideki sık iğnenin içine şöyle tığım ile batıyorum. Buradan bir adet ilmek çıkarttım. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Tekrar bir ilmek gerideki, arkadaki bakın sık iğnenin içine, yeşil sık iğnenin içine girdim. İlmek çıkarttım. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Bunun adına ters sık iğne deniyor hanımlar. Çok şık da bir görüntüsü oluyor. Bakın, geri gidiyorum. Bir gerideki sık iğnenin içine şu şekilde girip ilmek çıkartıyorum ve tığımdaki ilmekleri topluyorum. Ters sık iğne yöntemini de bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Geri geri gidiyoruz bu aşamada. Bu şekilde. Bakın, bir gerideki sık iğnenin içine batarak ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki ilmeklerimi topluyorum. Kenar oyamızın hanımlar ikinci sırasını da bu şekilde dolanıyoruz. Bakın, geri geri giderek. Böyle. Hanımlar, patiğimizin çevresini bu şekilde ilk başladığımız bu pembe yere kadar ters sık iğne yöntemiyle yapalım gelelim. Evet hanımlar, pembe ile kenar oyamı tamamladım. Yine en son buraya bir tane zincir çekip ipimi de keseceğim.
ipimizi gizleyelim. Sonra patiğimizi manken ayağımıza giydirip bir de öyle bakalım. Çok güzel, çok hoş, şık bir patik oldu hanımlar. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım sizler de benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Hanımlar bakın patiğimiz böyle. Gördüğünüz gibi haroşa örgü olması itibariyle de gayet esnek, ayağı saran bir model. Hemen manken ayağımızı burada ayağımıza da giydirelim. Bir de patiğimize öyle bakalım. Yapacak olanlara da hanımlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Gerçekten çok tatlı, hoş, farklı bir model oldu. Böyle farklı modelleri de sizlerle paylaşacağım. Hani gerçekten çok da mutlu oluyorum. Evet, şöyle manken ayağıma da hemen giydirdim patiğimi. Gördüğünüz gibi hanımlar şeklimiz böyle. Bakın patiğimizin topuk kenar kısmı arka bölümde yine böyle görünüyor. Çok şık, çok farklı bir görüntüsü var. Modelimiz böyle. Tabanımız, topuğumuz. Evet. Hanımlar yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.